Bon bini miembronan di prensa na nos rueda di prensa. E biaha ta toca Ministerio di Desaroyo Social, Labor y Bienestar, SOAW. Lo hiba palabra Minister Koeiman y tambe lo hiba palabra nos Secretario General, señora Bernice Calmes. E topiconan di djawe ta topiconan general. Manera ta custumber, nos tin regla di cas. Por fabor bota bo telefon riba silent, no interrumpí durante splicacion di Minister y di Secretario General. Na final lo tin dos ronda di pregunta. E prome ronda bo por haci dos pregunta, ronda number dos bo por haci solamente un pregunta. Mi ta duna Minister Koeiman palabra. Ok, masha danki señor Liz. Miembro di prensa bon bini, contento cu bo stan tey. Nos tin dos punto ku nos kier atendé awe tardi. Si tin nos tin te tres or, ke men si tin otro punto ku prensa ke trese dilanti tambe ta posibel. Nos ta kuminsá ku promé e asuntu pa nos rònt af e parti di Man Camp. Despues ku tabatin e orkan ku a pasa na Sint Maarten, nos tabatin aki na un Man Camp, anto tin medio di prensa ta bèl ku hendenan ku ta mal kontentu ku a laga nan na kaya, etsetera, etsetera. Anto ora mi a bini ku e sekretaris general ku ta esun ku ta responsabel pa e ta ESF 7 ku ta kai bou di dje, anto e por duna en korto un splikashon di Man Camp anto kon nos a atendé. Anto ora nos a sera e kapítulo ei, anto ami mes e papia over di un parti di maneho laboral. Dus ora ei lo mi ke pasa palabra pa señora Bernice Calmes pa e splika den korto algu di e proyekto anto kon el a tene. Bon tardi miembronan di prensa, señor Minister danki pa e oportunidat pa splika. Bon tardi na miembronan di prensa. Mi kier a yama danki na nos minister ku mi tin e oportunidat di splika kon a bai na Man Camp di parti di nos ministerio. Nos a pone dies punto klave riba un rijtje, anto si despues tin mas pregunta anto nos ta tende. Man Camp a start dia dieskuater di sèptèmber, e dia ei nos a inaugurá e fasilidat i nos a sera dia diesun di òktober. Nos a akohé alrededor di 205 persona ku a yega den e periodo aki. Nos no ta tin 205 persona pareu den e kampo, pero si durante e simannan ku tabata habrí nos a atendé e totalidat aki. Mi mesora mi kier a yama masha danki pa nos koleganan ku a traha piket tur e simannan aki banda di trabounan regulier ku tambe nan a vang op tur hendenan di Sint Maarten. E tipo di fasilidat ta e Man Camp di Isla kaminda ta akohé trahadónan ku ta bin hasi opdrachtnan na isla di forma temporal. Pa e hendenan ku no sa, nos por a disponé di dies unit di 20 kamber. Kada kamber tabatin dos kama, bèdegoed, sèrbètè, ta tin servisio di laundry, seguridat i ta tin fasilidat di eetzaal, kushina, keseinan. Kiko ta e servisio ku SOW a ofresé? SOW a ofresé akogida. Psychosociale begeleiding, dus nos a ofresé servisio di sikólogo, trahadó sosial, nos a duna kuminda, nos a regla e parti di transporte pa hendenan ku ta tin ku bai konsulado, pa hendenan ku ta kere bai misa, pa hendenan ku ta tin ku atendé papel. I tambe nos a yuda ku parti di paña den kasonan ku hendenan a sali Sint Maarten ku loke nan tabatin bisti. Nos ta masha gradisido pasobra tur esaki lo no por tabata posibel sin koperashon di nos koleganan di Algemene Zaken ku a liaise ku Ministerie di Binnenlandse Zaken di Reino i ku otro partnernan internashonal. Nos Ministerio di GMN ku a yuda ku e parti di medische zorg, di kuido mediko, ponendo na disposishon dòkternan 24 ora i tambe keuring. Pa e hendenan ku a yuda ku kuminda, nos Ministerio di Justitsia ku a yuda ku nos bisa technische bijstand den kaso ku tin duda di nashonalidat di hende òf kualke otro kuestion di nashonalidat i tambe support na aeropuerto i nos Ministerio di VFRP ku a yuda ku e transfernan pa aeropuerto, di aeropuerto i transfernan lokal. Kiko ta e lèsnan ku nos a siña di Man Camp? Esei ta ku den e kaso aki e e tragedia a sosodé na Sint Maarten, pero ku na Kòrsou definitivamente tambe nos tin ku kuminsá prepará. Tambe ta importante pa Involví poblashon den e preparashon den kuadro di kiko por i kiko no por den un situashon di kalamidat. Tambe ta importante pa atendé ku e parti di koordinashon di organisashonnan sosial i otro hendenan ku den un kaso di kalumidat ke duna yudansa. Pasobra tur yudansa ta bon biní, pero no ta tur yudansa bo por inkorporá den e struktura di yudansa na tur momentu den e proseso. I despues tambe aparentemente tin un nesesidat pa un fasilidat permanente pa noodopvang na Kòrsou ku nos lo mester evaluá den e próksimo simannan. Nos kier a splika kon e parti di yegada di e hendenan di Sint Maarten a bai den un nutshell. Nos tin personanan pues ku a wòrdu transportá pa Kòrsou den buelonan militar. Na yegada di e buelonan aki e personanan ta pasa tres checkpoint. Ora blijk door di tur e checknan di grenspolitie ku e persona no tin sufisiente medio pa e keda su so na Kòrsou na e momentu ei, e ta pasa pa Man Camp. Esei ta e 205 personanan ku nos a haña. Hendenan ku a bisa ku nan tin famia, famianan ta tin ku firma un garantia ora nan bin tuma e hendenan. Si despues a resultá ku famianan no ta kera keda kendenan mas, esei tambe nos a haña despues. Ora ta importante pa komprondé ku no ta falta di gobièrnu, anke na e momentu ei sí gobièrnu a hasi lo máksimo pa akohé e personanan ei ku a bini na nos den un di dos tanda. Na momentu di seramentu di Man Camp, Ta tin 26 persona, personanan ku nashonalidat hulandes ku no ker a bandoná Kòrsou pa motibu ku nan no tin medio òf pa kalke otro situashon, por a opta pa sali fi Man Camp i nan ta firma tambe na e momentu ei ku nan ta asumí e riesgo ku nan no ke hasi uso di loke gobièrnu a ofresé momento ei ku ta Un retour Sint Maarten, ke men ori nan ta firma ku boluntariamente nan ta tuma otro desishon riba nan mes. Dor ku den nan mayoria tabata siudadanonan hulandes, gobièrnu no tin nun manera pa kòrta den nan bewegingsvrijheid. Dus e ori nan a disidí ku nan ta bai. Tin un kuestion awor aki di pago na leveransiers ku a entregá produkto na Mancamp. Mi kier a bisa ku e gastunan ku nos a hasi ta imprevisto i p'esei e prosedura pa paga for di begroting di land ta bai di un otro manera ku otro pagonan abitual. Nos awor aki ta den kombersashon ku Ministerio di Finansas i nos ta spera pa otro siman rònt af e paperwork relashoná ku e pago di tur otro leveransiers. Esaki ta e dies puntonan ku mi tin skibí pa resumiendo loke a sucede na Merca. Ok, awor si tin pregunta pa señora contesta, e por contesta, anto despues ami ta sigui. A tin calcula e gastonan, e gastonan total cuanto nan ta na final, na final di dia? E gastonan total. Nos no ta den posishon ainda pa duna esei pasobra e pagonan ta wòrdu hasí al final a base di loke Ministerio di Finansa aprobá huntu ku SOW. Dus no ta no ta den posishon ainda pa bisa kuantu sèn eksaktamente pero ta riba 100,000 florin. Di e di e 205 personanan ei, pa mi komprendé bon, Mancamp a sera anto. Mancamp ta será for di 11 di òktober. I no tin nuende mas di Sint Maarten te? No. Ok. Señor Vicente Montani, a bisa ora ei ta tin ku keda serka famia, anto famianan nan ta tin ku firma un garantia. Sí. Ta tin ku a bai serka famia ku despues famia di e pa ta basta nos. Sí, ta tin. Ta tin varios kaso. Varios kaso ku famianan despues a. A a a a disidí ku tòg e ta un karga muchu fuerte, sí. Ken a bin ku e idea di Man Camp aki? Na momento ku e kalamidat a sosodé na Sint Maarten, gobièrnu haña un yamada di refineria ofresiendo e fasilidat. I kiko tabata e reakshon di hendenan ku a keda den Man Camp? E hendenan ku a keda den Man Camp tur a yena un evaluashon i nos por bisa ku pa 98% tur hende ku a keda na Man Camp tabata satisfecho. Mevrouw Kalmers, u zegt 11 oktober is het gesloten. Ja. Ik had begrepen dat de eerste datum was gesteld tot 15 oktober en dat er eventueel nog een verlenging mogelijk was tot eind oktober. Ja. Waarom is besloten om dat kamp eerder te sluiten en daarmee 26 mensen op straat te zetten? Ik wil die uitspraak nuanceren. We hebben geen 26 mensen op straat gezet. De regering van het land heeft een aantal beslissingen genomen in zaken de afsluiting van de mancamp. En dat hield in dat de mensen de mogelijkheid geboden kregen om kosteloos terug te gaan naar Sint Maarten of op eigen kosten verder te gaan. Op het moment dat de beslissing wordt genomen om op 11 oktober te sluiten, dat betekent dat het team van SOW nog 4 dagen nodig heeft, of zelfs meer, om logistiek dingen afhandelen. Dus dan moeten printers, computers worden opgeruimd, kapotte spullen in orde worden gemaakt of hersteld en dat soort dingen. Dat moest dan allemaal gebeuren. Kijk, je kunt wel onbeperkt voor mensen blijven verlengen, maar op dat moment hadden we de assessment gemaakt met alle mensen in de mancamp. We hadden een beeld van de persoonlijke situatie van iedereen. En een verlenging had daar geen verandering in gebracht. Sterker nog, op het moment dat de mancamp, dat de beslissing was genomen, hadden mensen in één keer wel middelen om te vertrekken. Dus ja, het is gewoon een belangenafweging die je op dat moment maakt. Heeft het zin om te verlengen? En op dat moment werd de beslissing genomen dat er verder niet veel zin had om te blijven doorgaan. Nos ta bai un ronda mas di pregunta? No tin mas pregunta? Minister? Masha danki. Ok. Ok, ami ta sigui ora ke parti di. Un tiki over di e parti di e maneho ku nos ta trahando riba dje pa ku labor. Manera boso sa, nos sektor di labor tin hopi kos andando, tin hopi pregunta, tin hopi inklaridat, tin hopi inkomentario. Anto nos ta trahando riba un maneho laboral kaminda nos ta tene kuenta ku vários aspekto ku nos ke duna atenshon pa riba término korto, mas kòrtiku posibel, trese kambio duradero pa ku trahadónan i tambe bisa dunadónan di trabou. Un di e aspektonan ku nos ta atendiendo ku no ta esun di sueldo mínimo, ku ta bastante den notisia último tempu atrobe. Nos a yega di splika kaba den sala aki ki ta e intenshon, pero mi ta kere ta bon pasobra el a bolbe drenta bisa den diskushon pa nos splika kiko nos ta trahando riba dje. Na e momento aki e sueldo mínimo nos ta kabando e parti pa nos por firma e LBHAM pa nos hasi e 8.20 pa 9 florin definitivo. Esei ta e e parti di e sueldo mínimo ku a subi na 2017. E sobrá parti nos a skohe pa den tripartitismo wak kon nos ta bai sigui atendé ku sueldo mínimo. Manera boso ta kòrda, ami sigur komo polítiko promé ku elekshon. a bisa ku nos no por permití pa hendenan ta haña salario ku nan nan i nan famia tin ku biba bou di e mínimo di eksistensia, e bestaansminimum. Anto esei nos a keda para riba, anto pa nos esei no ta un magic nivel ku ta obe nan ta kla. Nos ta kere ku segun bo ta produsí, segun pais su ekonomia ta drei, e trahadó tin derecho di haña un salario hustu, desente, manera ILO ta para p'e, decent work. Ke men di si bo ta haña minimumloon, anto e minimumloon ta riba bestaansminimum, pero tin espasio pa bo haña mas tantu pago, mi ta kere bo mester di un maneho ku bo ta keda tene hende na un nivel ku ta djis p'e sobrebibí. So un hende ta meresé mas. Esei ta punto di salida ku nos no ke niun trahadó ku e i su famia tin ku biba bou dje mínimo di eksistensia, bou dje e bestaansminimum. Banda di esaki nos ta trahando tambe. No, laga mi bisa ki ta pasando na e momento aki. Nos a haña presentashon na e momento aki den Diálogo Nashonal di SER. SER a publiká un rapòrt tambe si entretanto mi ta kere prensa tambe tine. Pasobra el a bai pa ministernan i tambe parlamentarionan. Kaminda nan a hasi un análisis bastante profundo over di e situashon pa ku sueldo mínimo. Nos a haña un presentashon tambe di Centraal Bureau voor de Statistiek, nos a haña presentashon di MEO, nos a haña presentashon di Banko Sentral, nos a haña presentashon di VBC i nos a haña presentashon di DSLB, mi ministerio, Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Despues ku nos a risibí tur e rapòrtnan ei, awor aki nos tin ku bai konkretisá Kiko ta bai e ta e desishon ku ta bai tuma pa ku sueldo mínimo. Masha importante ta, i bosnan por a tuma nota di esei tambe den e akuerdo di gobernashon, ku nos tin ku traha pa kombatí pobresa. Anto e rapòrt di ser sigur ta esun ku ta ku ta kon ta bisa ku e ta e ta menshoná tur e gruponan ku ta kai bou di pobresa. Un di nan ta e personanan ku òf esunnan ku ta kobra solamente AOV. Hendenan ei ta den pobresa. Si bo haña un famia ku ta konsistí di tata ku mama, anto ku dos yu bisa, ganando tur dos minimum loon, nan ta riba e e minimo di eksistensia. Si bin diborsio, un bai, na e momento ei, esun ku su dos yunan, tambe ta kai den pobresa. Anto asina nan a bin ku diferente situashon kaminda ku loke e ku e entrada di kas ta pone ku e hendenan ei ta den pobresa. Anto ora bo tin bai wak ki kon bo ta kubri e e gap ei, e parti ku falta pa bo yega e e mínimo di eksistensia. Kòrda mi a bisa si ke esei no ta esei ta e meta final. Pa nos ta ku e no ta akseptabel pa bo ta biba bou dje, siendo bo ta traha, pero klaro ku nos lo ta deseá pa bo ta biba mas riba dje, pasobra un hende mester por spar tambe anto hasi kosnan agradabel. Nos ke traha tambe riba e parti di jeugdminimumloon. Awor aki e ta diferensiá. Nos kere studia tambe kon tin bes pa adaptá esei. Anto fuera di esei, mi a bisa kaba nos ta papia di un pakete total i nos ke tin envolvimentu di henter komunidat. Mi ta bezig ta wak awor aki kua ta tur e rapòrtnan ku ta kla ku nos por kompartí kaba. Mi a bisa kaba ku ser dor ku e bai parlamento nos por kompartié i ku nos ta pone tur e rapòrtnan. Pa tur hende por tuma nota, prensa por tuma nota, na moda ku nos tur ta pensa, yuda pensa, yuda kritiká pa nos yega na e mihó desishon. Tin dje rapòrtnan ta bisa ku subida di sueldo mínimo lo por pone ku ekonomia ta bai krimp, anto ku hende lo pèrdè trabou. Anto ora bo ta bisa esei ta bèrdat, si òf nò? Anto ora bo tin bai diskutí riba dje. Wak ki ta kombiní. Pasobra si bo subi, por ehèmpel, sueldo mínimo, anto ta bèrdat, si ta si resultá ku ta bèrdat ku hende lo pèrdè trabou, ku ekonomia lo krimp, tur hende lo bisa bo a tuma un desishon robes. Kisas populista, pero robes. Nos ke tuma e desishon ku ta esun mas mihó pa Kòrsou, anto ku ta wòrdu kargá dor di e komunidat tambe, pasobra e ta un desishon basá riba sifra. Nos ta bisa data driven. No ki mi ta pensa etcetera, no. Bo tin bo instanshanan manera Centraal Bureau voor Statistiek ku por duna bo datos, bo tin ser ku tin su profeshonalnan, bo tin meio ku tin su profeshonalnan, bo tin Banko Sentral ku tin su profeshonalnan, pero bo tin tambe medio trahadónan den prensa ku tambe por hasi nan análisis i kuestioná sierto sifra ku ta bèrdat si òf nò. Dus esei pa nos ta e manera ku nos ke atendé e asuntu aki di un manera profeshonal basá riba data. Banda di loke nos ta trahando, so nos ke traha riba un pakete total, nos ta trahando tambe riba pa yega pa kaba na e lei di ketenaansprakelijkheid, esun di verbindendverklaring, cao, e atende ku e parti di uitzendbureau, ku tambe ta algu ku ta ketu bai ta hungando ròl, esun di kontrato di durashonnan kòrtiku, ku tambe boso sa ku hende tuma hende kaba kita nan dos luna bo di tuma nan bèk etsetera. Ta leinan ku nos ke atendé pa kaba. Nos ta otro siman kai sigur nos por firma e e ministeriële besluit pa instalá e komishon pa bai kaba di atendé ku maximalisashon maximilas maxi maximalisatsie maximiliashon di trahadónan lokal na refineria Isla i tambe nos ke kaba ku e situashon ku sueldo mínimo ta bira sueldo máksimo. Mi ke splika esaki, Na e momento aki serka nos, mayoria lo ta kobra sueldo mínimo ta keda kobr'é te dia nan bai ku penshon. Nos tur ta di akuerdo ku esei no ta korekto, den e diálogo nashonal tambe ta e pensamentu tin ku nos ta bai bin ku un sistema ku basá riba ansianiteit ke mester di por ta kada tres aña, kada sinku aña ta bini un adaptashon fuera di esun ku gobièrnu ta kontrolá, pero tin ku bini un adaptashon, tin ku bini ku bo sueldo tin ku subi. E no ta hustu pa bo keda gana e sueldo mínimo. Dor ei nos ta stòp di papia di sueldo mínimo a bira sueldo máksimo. Tambe nos ta trahando riba e penshun general, e lei di referèndum i nos ta traha tambe pa bai reforsá kontròl riba seguridat na trabou, ke mi pa hende por traha safe, pero tambe riba e parti di atministrashon na trabou ku e nan ta paga bèrdat. Sueldo mínimo, si tin ku pag'é, si nan ta duna slip, si nan ta paga e e loke nan tin ku paga pa fondo sosial, si no tin abuso di trahadó lokal òf trahadó djafó òf personanan indokumentá, esei tambe ai lo ta bisa bo bo tin ku responsabilidat pa bo vigilá. Nos ta trahando tambe riba e aspekto pa ora di trabou variabel. Nos tin hopi mayornan ku no por traha eigenlijk kompleto, sino òf nan tin ku skohe sea ta sero òf ocho. Enton nos ke bini tambe kon bo ta bai hasi pa bo por yega na e aspekto di traha trabounan bariá. I nos ke traha tambe wak pa stimulá nos hendenan, kisas via di kooperativismo, kon bo por hasi pa mantené bo gastunan abou. Pasobra si bo ta gana tiki, si bo ta gana un suma, Tin ora bo por hasi kosnan den forma di kooperativismo, por ehèmpel, pa bo haña kumpra kos na un preis mas barata. Bo por pensa riba famianan, koleganan, amigunan di kalke klup sosial ku ta kumpra, por ehèmpel, por mayor. Bo ta kumpra saki apelsina, bo ta kumpra saki batata, bo ta kumpra kaha di esaki, anto kaba bo ta partié den e esnan ku ta partisipá den e grupo ei pa bo por haña preis mas barata. Tin hopi sistema mas ku bo por usa ku un hende por su kosto di bida por baha mas tantu. Eseinan ta kosnan ku nos ke traha riba dje. Nos ta bezig tambe pa e ku e komishon tambe ta firma, tin ku firma e Ministerio di Beskikking. M'a firma e e draft kaba di e proyekto pa pa lanta e komishon di saneamentu di debe. Si tambe tin hopi trahadó ku tin problema kuné, anto esei ta kousa tambe ku nan no ta sinti nan felis, tin bia bo no ta presta na trabou. Esta bia famia ta kibra pa motibonan finansiero i tambe nos ta trahando riba e komishon pa bewak e fondo di garantia. Tambe mi a yega di partisipá den sala aki ku ta un fondo pa evitá ku si un hende pa un òf otro motibu pèrdè trabou ku i dor di esei e no por kumpli ku su hipotek, bo ta haña ke tin ku pèrdè kas. Ke men di tin diferente aspekto ku nos tin ku tene kuenta kuné i nos ke bai atendé kuné tambe pa di e forma ei nos yega na un pakete pa nos trahadónan kaminda ta tene kuenta ku mas tantu aspekto posibel. Esei ta loke m'a trese, mi kere trese dilanti den un nutshell, anto ora ei mi ta kla pa kontestá preguntanan pa trese mas klaridat. Nos ta kuminsá na e banda aki. Dos pregunta. Ken ta promé? Sí, minister. Algun tempu pasá un antesesor di señor minister mes a yega bin ku e idea pa lanta un job center. E no a no ta algo ku a wòrdu diskutí den setting aktual? Nos a pensa riba un job center for di 2011. Nos a traha riba dje tambe. Si bo bai wak esta e infrastruktura ta ei, pero a kambia na kaminda. Kaminda na e momento aki ta e parkeergarage. Si bo wak ebou tin un kantoor ku a wòrdu kompletamente ingericht pa esei. Dus e tabata algu ku ami komo minister a traha riba dje, a duna oferta, a duna opdracht pa traha e lokètnan. Pues e ta algu ku ta nesesario tambe den e pakete total, pasobra por ta ta bon si mi a bisa ku nos a traha tambe riba e asuntu di Labor Force Development Program, teniendo kuenta ku e e kiko merkado ta pidi, kiko tin, hasi un análisis di e pèrmitnan ku bo ta duna, wak pa no solamente pa kiko bo ta duna nan, pero pa kon largu, pa kua kompania, etsetera, etsetera, pa bo prepará hendenan pa nan por bai asumí, okupá e funshonnan ku nos ta duna, no tin bia pèrmit pa nan, pasobra nos no tin hende lokal. Ma papia ora di control, pero mi ta papia tambe cu nos ta bira ta hopi severo ora nos ta sefta pa wak ta cua ta e permitnan cu nos lo duna. Anto den e cuadro ey nos tin cu traha riba e parti di prepara hendenan pa haci e trabou, pero prepara hendenan tambe pa nan tin e mentalidad, e e attitude, e work ethos corecto, pasobra a sosode cu a prepará e hóbennan pa nan pone nan na trabou, despues di dos siman nan mes ta kita òf nan ta kita nan pasobra ta yega lat, no ta kumpli, no ke respetá regla di trabou. Ke manera di bo tin ku traha riba tur dos aspekto. E ta importante tambe pasobra kada hende ku bo duna pèrmit djafó, ora ku e kobra su sèn, e gran mayoria ta bai afó bèk. Òf bèk, e ta bai afó, osea e ta biba afó. Nos ta preferá pa hendenan, un hende ku ta kobra por ehèmpel ònderstand òf ta sin trabou, bo prepar'é ku e por asumí, ku e por okupá un funshon, pasobra e ta biba akinan, anto ora e sèn e ta gast'é den nos ekonomia. Ke men di e ta kumbiní di masha hopi forma pa bo usa bo kabes den e parti di dunamentu di pèrmit anto ku prepará pa e trabou kende ku bo tin bo hendenan prepará pasobra bo ta hasi investigashon kiko bo ta bai tin mester pronto òf riba un término medio. Si boso no ta kòrda dia ku nos a habri e tempe Hyatt, tur e ta sa ku Hyatt ta bezig ta konstruí, tòg na e momento ku el a kuminsá funshoná mester a buska mas hopi hende pa traha trabounan pasobra e tabata rekerí hendenan pa traha den un five star, anto nos tabata falta hende prepará pa esei. Antes di un kos ku ta sin odi, bo tin tempu, bo sta ku a proyekto na kaminda, nos ta papia di Hard Rock, nos ta papia di mas hotel, nos tin ku kuminsá prepará nos hendenan. Awor klaru, ora bo kaba e prepará e hende, entonces si e no tin trabou e ta sinti frustrá. Pasobra bo ta dun'é un sierto kompensashon, pero e hende kaba e ke traha. Dus bo tin ku wak kon nos ta plane'é, kon nos ta atendé kuné pa tene e hende si motivá pa ora e trabou habri e por drenta funshoná. Mi tin un pregunta mas. Prinsipalmente i naturalmente for di e mundu empresarial tin e reklamo ku produktividat ta bahando. Asta tin Estudionan ku a wòrdu hasi resien ku ta mustra ku produktividat den turismo ta bahando sigur. A papia riba e aspekto ei tambe? Bon, sigur ku ta papia riba dje. Ki ora bo tin ku sa ki bo ta yama produktividat. Produktividat no ta tur bia ke mende ku hendenan mester ta traha mas duru. Tin bia tambe ta kon bo ta organisá e trabou, kon e trabou ta hinká den otro, kambionan ku tin. I sigur e tin di haber tambe ku e maneho, kon un empresa ta manehá su trahadónan, ku bo ta trata nan bon, si bo ta bini ku insentiva, si bo ta konsistente, etcetera. Kimen e ta un algu ku tin di haber ku hopi aspekto, pero bo tin ku tene kuenta si klaro kuné, pasobra e tin e tin di haber ku bo desaroyo tambe, produktividat den den general. Pero e ta algu ku ta papia riba dje. Siguiente. Señor Minister, bo papia ora ei ku ta trahando riba penshun general, kiko ta mas o menos? Bon, e penshun general ta, señor Cuales, ku tin hopi hende ku ta traha, anto nan stòp di traha, nan ta bai dependé di penshun i behes. Ma komo den prensa tambe tin hopi hende ku despues ku nan ba ku penshun, ta penshun i bes nan ta kobra. Bo ta kobra di tin taksista, hende ta kore bus, di to en to di to forma mi ta kòrda e tempu ku mi a kuminsá mas ku 60% di nos trahadónan ta traha henter nan bida, 30, 40 aña, despues bai dependé solamente di aov. Anto mi a kaba bisa ora e kaba esnan ku ta dependé solamente di aov, Ta bai biba den pobresa. Ke men di bo ta stimulá pobresa, bo ta stimulá ku hende ta frustra pasobra bo por bisa bo por sikiera spar. E tin bia ta tin hende ku yu, bo sa ku kosnan sosodé i tin bia nan ta konsiente, nan a biba nan bida. Anto wak di 2000, di 3000 nan ta bai na penshon i bes 862. Anto ora nos ta bisa si bo bin ku un penshon general, ora tur hende ku ta traha, ta traha riba nan pensioen pa ora nan baha. Dus esei ma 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 instalá un komishon na aña 2012, anto nos a haña e rapòrt tambe di esun preliminar mi mes a risibié, anto esun definitivo e minister ku a sigui mi a risibié. Na aña 2016, siendo miembro di parlamento, pasobra no a sigui traha riba dje, mi mes a kue adapt'é atrobe. Entreg'é via di griffier pa el a bai Raad van Advies. Raad van Advies a manda pregunta riba dje. Awor aki ami a kontestá e preguntanan i manda nan pa bai Raad van Advies via di griffier trobe. Dus e ta kanando. Anto ora nos tin esei, bo ta haña ku e trahadó plus e dunadó di trabou ta stòrt. Den un fondo pa e hende ta traha riba su penshun ke mes ta traha riba dje, ke men fuera di esun di AOV. So kòrda bon ke esun di AOV tambe ta boyo hopi preshon. Ke men di si nos por traha riba e parti ei, lo e ta sigur un un adelanto grandi pa trahadónan. Un penshun general, un penshun obligatorio, asina nos tambe nan ta usa e dos nòmbernan ei. E siguiente persona. Sí, señor Koeman, bon tardi. Awor ei señor Koeman a hasi un observacion ku a sona mi hopi hopi straño den mi orea. Señor Koeman ta bisa ku mester paga tinu pa bo no subi e sueldo minimo na nivel di bestaansminimum ku e riesgo ku ekonomia ta kibra. No, esei sigur mi bisa. No? No, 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 no. Ma bi, si. Ma, ma, ma bisa ku pa nos ta importante pa niun hende ku ta traha no ta biba bou di bestaansminimum. Pasobra esei ta inhusto, pasobra e ta, e ta kruel tambe. Pasobra bo ta, bo ta, bo, e famia ta un entrada ku bo sa ku no ta yega. Ok. Loke mi a bisa ta. Awor ki ta sinti si? No tur. Ma, mi a bisa tambe ku e rapòrt di SER. Ta identifiká e gruponan. Esnan di prensa ku no a por ta mi por sòri pa nan haña tambe, pero e ta identifiká ki ora bo ta kai bou di e bestaansminimum. Loke mi a bisa ta ku pa nos bestaansminimum no ta e meta. E meta ta un entrada desente i hustu. Pasobra si no abo ta paga tur hende e bestaansminimum, Anto ora un tin kek, un te kos. Bo tin ku hay un salario husto pa loke bo ta presta, pa loke bo ekonomia di pais ta duna, etcetera. Pasobra nos kolektivamente ta produsí pa e pais aki. Ke men di, e loke nos mester evitá ta. pa hendenan no tin famia ku ta ku nan entrada ta bou di e bestaansminimum. Sueldo mínimo en prinsipio ta bou di bestaansminimum, No. si no si no ta dos persona ta traha huntu. No. Si ta bo so ta biba, e sueldo mínimo ta ok. Si bo so. Si bo so ta biba, e sueldo mínimo ta igual ku bestaansminimum e ora ei? Ta p'esei mi ta bisa ki ta e bestaansminimum ta basá riba un famia ku ta konsistí di dos adulto, dos mucha. Ta p'esei ta p'esei ta importante pa ora ku nos haña e presentashon ai anke den den bo ta mira no skibí so pero bo ta mira e grafik tambe anto bo ta wak Eksaktamente ki ora bo tin e liña di e bestaansminimum, anto bo ta mira e hende ku ta gana minimumloon, anto si e tin yu, kuantu yu anto, anto ki ora e ta baha bou dje liña ke men di ora ei bo tin un gap bo tin kubri. Ku bo por kubri por ehèmpel ku kinderbijstand. En todo kaso bo ta mira einan falta sèn. E un famia ku tin dos hende ta traha, dos yu, nan entrada ta mas haltu ku e minimumloon. Esei no ke men ku nos ta bisa yes ta kla. Nos ta keda ku punto di salida mester ta un un salario desente i hustu. Ok, mi rekomendashon ta otro bia anto ku señor Koeiman ta papia di topiko aki, bini ku e sifranan den background, ta keda su papia mas fásil ora ei. No, laga mi laga mi kontestá mesora. Esei lo bini tambe. Loke ta pasa awor aki ta ku mi ta tres'é, pasobra e ta biba, anto mi ta haña hopi yamada pa dia di tokante di e parti aki. Anto mi ta haña ta bon pa splika e liña, pero nos lo bai duna un presentashon, pasobra klaro bo ta papia ku prensa, pero awe bo ta bai yabi ku hende ku ta bisa ku loke bo ta bisa no ta bèrdat. Anto p'esei mi ta bisa nos ke diskutí basá riba sifras. Ken bo por bisa mi loke ku e instansha ta bisa, esei no ta klòp. Pasobra nan ta papia di seishen hende pero ta sheteshen hende sta. No di no di pensamentu ku segun mi ku ken di. Esei mi ke mende ku mi ta di akuerdo ku bo, nos tin bai sòru pa e e presentashonnan bin dilanti i e próksimo bia ku nos bin duna presentashon di e sueldo mínimo, Nos lo sòru duna bini ku e tur e graf e grafikonan ku diseñonan. Ok, awor mi pregunta ta, kuantu ta e porsentahe di trahadónan na Kòrsou, den e gremio di trahadónan na Kòrsou, ku ta e porsentahe kuantu ta ta gana un suèldo mínimo? Segun mi ta dieshete mil hende ta gana suèldo mínimo. No, segun mi, aba mester bear with me, pero segun mi ta 17.000 hende ta cobra sueldo minimo. Segun mi. Siguiente pregunta. Meneer Koeiman, ik heb begrepen dat uw coalitiegenoot PAR tegen verhoging is van het minimumloon. Kunt u aangeven of dat zo is en of er consensus is binnen de ministerraad om die verhoging door te voeren? Nou, dat is niet waar. Het is niet waar dat de PAR tegen verhoging van de minimumloon is. We zijn bezig in, samen in, zeg maar, in de nationale dialoog aan het discussiëren. En onze regering, we hebben een regeerakkoord, daar staat in dat we aandacht besteden aan een minimumloon. En een uitgangspunt is dat we de mensen een salaris betalen dat gerechtvaardigd is. En dat zeg maar ook een juiste weergave is van wat hun produceren. Dus dat is dus niet waar. Wij zitten geregeld in de vergaderingen. Een standpunt is kijken dat we zeg maar met een, de minimumloon op een, zeg maar, op een goede manier aanpakken. Op een verantwoorde manier. Kunt u ook aangeven of er nu sprake is van een eenmalige verhoging of dat het de bedoeling is dat het de komende jaren jaarlijks wordt verhoogd? Kijk, de minimumloon, daar moet je rekening mee houden met zeg maar, de kosten van levensonderhoud. Dus je moet het steeds moet je het aanpakken. Maar we willen met een beleid komen, hoe gaan we om met minimumloon? En waarbij, ik zeg, ik heb al eerder aangegeven wat ons uitgangspunt is. Geen enkele huishouden, iemand werkt, behoort onder het bestaansminimum te leven. En ik zeg met uitdrukkelijk wat iemand werkt, want de vraag is: wat doe je met mensen die een onderstand krijgen? Als je die ook meeneemt, dat zou eigenlijk logisch zijn, want het is bestaansminimum, dan krijg je het geval dat men zegt dat sommige mensen dus niet meer gemotiveerd zullen zijn om te gaan werken. Op dit moment heb je onderstandtrekkers die hebben een bepaald inkomen, maar je krijgt ook subsidie voor het water, subsidie voor het wonen, et cetera, et cetera. Dus daar moet je ook dus rekening houden. Maar uitgangspunt is nogmaals, het is onacceptabel dat iemand die werkt in een situatie terechtkomt waar hij, zij in armoede moet vertoeven. In uw vorige regeerperiode, de korte regeerperiode, wilde u naar 10 gulden. Is dat nog steeds uw streven? Nee, ik heb nooit een bedrag genoemd. Wat is uw streven dan nu? Mijn streven is naar een eerlijke, redelijk, eerlijke, gerechtvaardigd inkomen. Kijk, als ik 10 gulden noem, waarom niet 11? Ik wil juist aangeven dat we gebaseerd op cijfers een beslissing moeten nemen. En cijfers en zeg maar rechtvaardigheid. Want het is, je kan moeilijk zeggen dat ik wil streven dat iedereen bestaansminimum verdient. Nee, dat is het minimum. Streven is dat mensen, ik ben minister van Welzijn, dat de mensen, zeg maar, bepaalde welzijnniveau genieten. En als je net verdient om juist met je neus boven water te blijven, dat is geen welzijn. Dus, maar minimaal, als het niet anders kan, dan moeten we streven om dat toch minimaal te garanderen voor de mensen. Ja, laatste vraag. Nee. Gaat over de. U Gaat heeft al over, twee vragen gehad, hè? Maar ik heb nog één vraag. En dat gaat over de indexering. Ja. Gaat u per 1 januari ook indexeren? Daar zijn we mee bezig. Bovenop dat verhoging van de minimumloon? Welke, van 1 januari? Ja. In 2018? Ja. Nee, kijk, we moeten weten wat verantwoord is. Dus we zijn nu bezig met die rapporten, we nemen alles door. Maar ik ben wel gestart met dat van de indexering, want je moet op alles voorbereid zijn. Dank u wel. Hablando di maneho laboral, tin un grupo tambe na Kòrsou, eigenlijk mas middenklasse, ku ta kobra nivel di middenklasse, pero tambe ku boven modaal, ku un grupo grandi di nan tambe ta bai pèrdè trabou, Digicel, UTS, Scarlet, diferente kompania. Tin un maneho òf un task force òf un plan van aanpak kon ta bai atendé ku nan òf si ta bai atendé ku e grupo aki, kon asistí nan, so ya kaba di un parti bai na Hulanda. Mirando ku e grupo aki ta un grupo mas grandi ku ta kontribuí na diferente fondo, manera AOV, etc. Ku e por tin mas i mas konsekuensia. Ta pensando riba e grupo aki? Nos ta pensando tur grupo, pero manera di bisa korektamente, ta un grupo ku ora ku kai afó, ta un grupo ku ta paga tur fondo sosial, dus bo ta pèrdè esei. Bon, evitá ku tin ku lo bai, pasobra si no tin trabou pa nan, anto nan hay un sierto areglo, esei ta kaba. Anto, na momento ku Hulanda ta un tiki booming pa e trabou. Anto, si hende tin chèns, ta bai. Loke nos tin ku hasi ta sòru pa na Kòrsou tin trankilidat, tin stabilidat, pa tin konfiansa den kontinuashon di gobernashon, kontinuashon òf vooral di desishon. Hende no ta bai invertí, kaminda ta kambia desishon kada ratu. Minister ta kambia, desishon ta kambia, anto ei, e kalkulashon nan ta hasi, feasibility studies, nan ta hasi, nan ta evaluá, anto nan ta skohe pa bai invertí den un pais. Pero mester tin stabilidat. Tur hende sa kaminda no tin stabilidat, ta bira difísil. Pues, einan ta un algu ku nos tin ku traha komo gobièrnu den su totalidat, pa mas rápido posibel krea kupo di trabou. Anto, no ta difísil, pasobra Kòrsou ta un pais ku potensial mas grandi mes. Pero awor tin un kos, un plan manera konkreto kon bai ser so ya traha riba stabilidat di ekonomia. Het is di manera een beetje abstract. Ke men tin un plan of action van oké, den tantu tempu, mester bin, por ehèmpel, den próksimo 3 luna, bai mas fásil pa invershonista, pa tin mas kupo di trabou. weet ik veel, nan ta haña vergunning mas lihe si nan sòru ku nan tin sinku tres hende riba nivel modal òf algu asina, un kos konkreto paso ya ekonomia ta hopi abstract. No, mi ta mi ta komprende bo pregunta, pero e ta un pregunta ku eigenlijk esun por kontestá bo mas lihe. Nos tin un grupo di kuater minister ku ta reuní kada dos siman, minister di ekonomia, minister di infrastruktura, minister di finansas i minister di asuntunan general. Ku ta juist traha pa e parti ku bo ta bisa ei. Kon bo ta fasilitá empresanan? Kon bo ta bai sòru pa realmente tin un red carpet na lugar di red tape? I eseinan nos ta trahando konsiente riba dje. Ta esei bo por hasi. Nos parti loke nos ta hasi ta sòru pa tin pa nos por yega na trainingennan om her en bijscholing anto rei pa bo por yuda. Ke men esei ta e parti ku mi ministerio por traha riba dje. Pero ora hende pèrdè trabou. E ke un trabou bek, anto preferiblemente un trabou ke ta gana mas o menos loke tabata gana. So tin bia bo por gana 4000 florin, nan ta dispuesto paga por por ehempel 2000, pero bo por drai pasobra bo tin un nivel di 4000 ku tin gastunan mará na 4000. Siguiente. Ok, Minister bon tardi. Primeramente mi pregunta, un tempu pasá bou di Ministerio di SOA, varios bus a drenta bario kaminda Sentenares di hende a inskribí nan nòmber pa henter e, laga nos bisa, idea ku e invershon ku lo a bai bin òf kisas lo bin pa loke ta trata refineria lo generá algun kupo di trabou. Kon ta pará ku henter esaki mirando e situashon awor aki di insertidumbre ku ta reina rondó di e proyekto i e koperashon entre gobièrnu aki i Guangdong Zhenrong? Bon, e e E kon ta bisa ehersisionan ku hasi, loke nos ta hasi ta nos ta analisá e no e hendenan ku a bini pa bo haña tur sorto di di informashon pa bo prepará nan pa nan bai traha no solamente pa ku refineria pero e tempu ei ta basá riba e nesesidatnan ku tabata señalá for e trempan ku lo bai tin tabatin e e a hasi ehersisio ei meskos ku a aserká IOC i tambe FEFEC pa prepará hendenan di sierto nivel pa por asumí un posishon ora ku ta asina leu. Awor aki bon ya, nos tin loke bo ta tin un insertidumbre, tin un situashon, pero te awor aki nos ta para riba ku bo tin ku aktua di un manera diligente pa bo logra ku ta ku Kòrsou ta baña un un kon ta bisa invershon un invershonistanan pa invertí den nos refineria i mantené kuponan di trabou i krea tambe kuponan di trabou si bo papia sea di renobá òf bo ta papia di renobá i konstruí pa tur dos bo ta bai tin mester di kuponan di trabou anto for di análisis ku bo saka di e kantidat di hendenan ku a registrá. Bo tin be wak basá riba kiko nan tin kaba, loke nos ta yama bo por yama e beginsituatiebepaling, kiko bo ta bai bin kuné na kurso formashon pa bo subi nan un sierto nivel. Kon e situashon aki ta afektá e vishon i maneho di Ministerio di SOW pa loke ta trata generashon di kupo di trabou anto atendé ku e merkado laboral? Kon kiko ta efekt'é e. Nos ta na fin di aña 2017 ta den un laga nos bisa un negosiashon ku nos sa ku lo tin ku kana pa promé ku un di yanüari 2020 algu sosodé ya kiba nos tin un término di un kòrtiku di aña ku ta kai dentro di e periodo ku Minister Koeiman lo sinta tambe ku Ministerio di SOE. Mi ta suponé tin un plan di vishon i un maneho riba loke ta trata desaroyo laboral, kupo di trabou. Tòg? Kon henter e aspekto aki, pasobra dikon atrobe ta manera kisas a lubidá kasi, pero ta un par di siman pasá, luna pasá, hopi ta e speransanan ku a lanta den hopi hende na momento ku nan ta bai bai skribi nan nòmber ku algu ta bai sosodé pa nan pa ku e proyekto aki. Korekto. Kiko, kon nos tin ku verenig esakinan? Kon e ta afektá, dado kaso esaki no sigui, tin tardansa den dje, kon e ta afektá e maneho di Minister Hensley Koeiman? Bon, e ta afekt'é den sentido ku bo tin ku bai saka kisas mas sèn, bo tin ku bin ku otro trayektonan, pasobra tur kos tabata mustra ku bo ta ke bai keda kla bastante pronto ku e grupo di GCE, anto di basá riba loke nan ta bisa kinan mester. E gobièrnu anterior a tuma e inisiativa pa buska hendenan bai diferente kaminda laga hendenan inskribí. Importante ta wak ta tene un análisis ke men analisá e datonan anto komuniká ku e hendenan. Pasobra e hendenan mester sa kiko wor. E datonan keda analisá kaba? Analisando. Nos ta analisando nan. Ke men di mes e ta un proseso kontinuo. Bo tin ku bo ta bo ta analisá nan anto bo ta bai pone nan den konteksto pa bo wak kiko bo ta bai diseñá na kurso. Tin dje hendenan ei ku lo no por bai traha na refineria, pero ora hende mester trabou ta tur kos nan ta skrijf, nan ta skibi nòmber p'e. Ken bo tin ku hasi loke nos ta yama intake, anto ora ku bo hasi bo análisis anto bo ta bisa okey, teniendo en kuenta ku tal tal manera bo a bisa ta bai bin hotel, ta bai bin tal, Nos ta bes ta stimulá hende pa nan tambe hasi negoshi. Ke men di ta un totalidat bo tin ku atendé kuné, enton ta algu masha dinámiko, ta algu ku por kambia anytime. Anto bo tin hopi posibilidat den agrikultura, krio di bestia, konstrukshon, servisio i i mas aspektonan ku tin ku bo por krea trabou. Ke men nos mester buska invershonista. Pero nos mester wak tambe un par di hende ku ta ku tin un idea, ku tin un kreatividat, ku bo ta yuda nan ku tiki sèn, anto figurá bo nan haña, si nan so traha kaba ta un menos menos ku ta sin trabou, pero si nan por haña, si nan por duna trabou na dos, tres te sinku hende, tambe ta bon. Ke men di ta un kos ku bo tin ku atendé kuné kontinuo anto interministerial. Ok, awor laga mi pasa pa un otro tópiko, permití mi djis un pregunta kòrtiku. Pa loke ta trata e uso di karchi pa e hendenan ku ta kobra ònderstant, kon a para ku e evaluashon di esaki? Pasobra te awor aki ainda ta risibí hopi, laga nos bisa, krítika di parti di hendenan ku te ainda no ta hasi uso di esaki di un forma korekto, efektivo i ku tin hopi problema kuné. Ta un kos di basta tempu kaba. Kon ta para ku e asuntu aki? Bon, nos tin hopi reto pa nos atendé. Esaki tambe ta un di e asuntunan ku nos mester wak ku nos atendé. Si nos ta tende ku tin mal uso di dje, tin hende ta bisa ku ántes ku e nan ta para den rei, ku loke mi ta haña ku no ta digno trouwens, ke mi ta kere ku bo tin ku laga hende haña karchi, esei ta un kos ku mi tambe ta para riba dje, pero nan ta bisa awor ku e nan ta kobra ku karchi, nan ta mira hendenan ku ta traha. Anto kobra nos tan tambe. Anto bo ta hasi e ta un kos bo ta usa ilegal, anto bo ta stroba sèn ku bo por yuda otro hende. Pero en todo kaso parese ta un kos ku nos tin ku reforsá nos kòntròl. Mi ta kere bo tin ku bisa laga bo para bèk den rei pa ya bo ta mira ku pero ya mi ta traha òf e muhé ta traha. Esei no ta e solushon. Ke manera ta un desishon ku nos tin ku mantené pero. Refors'é p'e kana di un manera korekto. Siguiente. Si, Minister, dis dos pregunta chikito aklaratorio. Kon largo e lista di onderstandtrekkers ta? Anto mi ke sa tambe e lei di bion, e ta for di mesa? E lista di onderstand ta 6700. E lei di bion ta un lei bastante kompliká ku nos ta analisando wak kon ta sigui kuné. Bo tin ku, si bo ke sigui bo tin ku ahust'é. Ta un lei ku basta tempu pasá ora e partido mano mes a kuminsá anto e tempu no a introdusé pasobra e tabata difísil pa kontrolá. Awor aki e no a duna masha resultado. E resultado no ta bisa un kobo yes, el a mester val hopi tegen. Anto esei ke men bo tin ku analisá wak kon bo ta adaptá òf bin ku algu otro pa bo pa bo logra mihó resultado. Òf lo mester destruí e lei? Wak, ta mester bisa ora bo kaba analis'é bon, wak ta kiko a bai robes, por ta tin bia e kos e idea tabata bon, Pero por ta ta tin den ehekushon tin kosnan ku a kana robes. Dus bo tin ku hasi un análisis serio anto ora bo por tuma un desishon pa pa mihó. Nos no ta kere den yega kita kos. Si un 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 kos ta bayendo, si tin un proyekto andando, responsabel ta pa bo evalu'é, si tin espasio pa drech'é, drech'é, anto si demostrá ku hey, no, e e no tin e no tin un balor agregá. Loke por pasa tambe ku un proyekto ku mi mes kuminsá kuné, bo por kuminsá ku un proyekto, bo ta hasi tur bo estudio, pero kisas ora ta ehekutando tin kos ku tòg no ta bai bon, anto bo mester tin kurashi tambe pa bisa wèl esaki no, mi ta kit'é. Pues nos ta atendiendo kuné si. Señor Koeiman, ultimamente tin masha señal alarmante di hendenan ku ta perdiendo trabou etcetera. Abo tin sifra pa duna indikashon kon serio ku ta e ultimo par di lunanan aki kon kuantu kuantu hende a perde trabou? Mi no mi por nada e sifranan konkreto i korekto pasobra no ta tur hende ku perde trabou ta binse ku nos. Tin hendenan ta perde trabou, nan ta yega na un areglo, nan ta bai, ta hendenan ku mester permit. pa um, pa ontslag, ta bin serka nos. Pero komo gobièrnu ta bon pa bo tin tur eigenlijk e sorto di informashon aki, pasobra ora bo por traha maneho. Ke nos ta trahando si pa nos tin e sorto di informashon aki pa por yuda nos ora nos ta atendé ku nos maneho. Pero por bisa si ku e situashon ta serio, ta basta hende ta pèrdè trabou, bo ta topa tin bia lugánan chikitu ku ta bisa bo tende ami no por soportá mas, mi no por wanta e lugá mas, mi tin ku sera. Ora ta bai 5 hende bai kas, 6 hende, anto esei mayoria bia no ta yega prensa. Prensa ta yega ora ku ora ku bo kon ta bisa ora ku hende bai kas ora e ta hopi pero manera mi a bisa ayera den e proyekto ku nos a lansa di micro lending mayoria pais Kòrsou sigur ta negoshi chikitu i negoshi mediano ta duna mayoria hende trabou. Pues, ta importante pa bo sa unda tin hende ta pèrdè trabou pa bo por trata pa yuda pa kambia. Basta mi pregunta wei kuantu hende ta kobra onderstand? 6700. Anto ta basta, ta hopi. Anto esei tabata 5400 segun mi, el a subi pa un par di motibu. Un di nan ta hendenan ku a pèrdè trabou, otro hendenan ku a yega edat di penshun, anto e penshun a bai 65, ke lugá e nan haña AOV, nan mester bai penshun, anto dor ku a eliminá toetser, promé ku mi a eliminá toetser, anto esei ke mende ku vários hende haña ònderstand, siendo nan no tin derecho riba. E tabata binse ku e ámtenar e bisa bo, ok, bai hei. Pero normal ora un ámtenar hasi intake, e bisa ok, e ta akort, e tin ku bai pa un toetser ku ta wak kuadra double check. Anto esei a kita. Dus esei tambe a pone ku e kantidat di persona ku haña ònderstand a subi. Mi ta kere nos a kaba ku e sekshon di pregunta? No, mi tin un pregunta. No, awor a bo tuma un pregunta èkstra. Minister, nos a laga bai laatste pregunta? Ja. Minister, begin augustus was er ophef over 6 mensen waarvan het contract niet verlengd werd op uw ministerie. Is dat intussen met die mensen afgerond? En u hebt toen ook gezegd dat u SOAB onderzoek zou laten doen naar de aanstelling, maar dat zou niet volgens de regels zijn gegaan. Is dat onderzoek intussen ook afgerond? Dat onderzoek is bezig. Ja, het onderzoek is bezig. En het is een zaak dat, zeg maar, bij de rechter is. En als iets, zeg maar, bij de rechter is, dan wachten we af. We geven, zeg maar, dan geen commentaar, want het is eigenlijk een beetje onbehoorlijk. Maar het is een zeer vervelende zaak, waar we eigenlijk niet gelukkig mee zijn hoe het gegaan is. Want het is te vervelend voor de mensen. Iedereen die, zeg maar, geen werk heeft, dat is niet leuk. Maar wij proberen ons te houden aan behoorlijk bestuur en rechtvaardigheid. Mocht het blijken dat er iets fout is gegaan, nou, dan moeten we dat ook corrigeren. Maar we zijn niet over één nacht ijs geweest, één nacht ijs gegaan. We hebben verschillende mensen geraadpleegd, want u moet zich indenken als minister van werkgelegenheid, van arbeid, dat je je zeker aan de regels moet houden. Wanneer verwacht u de uitkomsten van het onderzoek? Die zijn misschien, ja, die zijn bijna klaar. Dat moet ik dus nagaan. Er is zoveel momenteel gaande, maar omdat het ook bij het gerecht is, dan dat kan ik geen antwoord geven. Dus ik weet dat niet precies. Oké. Oké. Miembro di prensa, hopi danki pa boso tempu. Minister, tambe danki. I nos ta tuma un break chikitu segun mi, anto